Ayllururu, ayllururu misk'i mikhuy, wiqiq yakunwan qarpasqa, sirk'a yawarwan qispisqa. Qampin sut'inanay purin, llaqta aylluq parawiqin. Ay apullay, Pachamama, wañuq sunqu rikch'arichiq, quyllurpa akchin murk'iriq, atipachiy kay kallpañawita willkasqa sunquq yurinanpaq. Ichhuq chhullan waynakuna, wayrariqtin ch'usaq tukuq, tuqachuq sunqun sipaskuna yawrariqtin q'ushñi tukuq. Qhashwa chawpipi muhuchakuq mukmu t'ika qhulla mikhuy. Aylluq rurun wayna sipas, maymi waylluq sunquykichis? Ay urpillay ch'usaq q'isa, qaynamanta wañuyman karqan, mana q'uyti sunqu runakunata rikuspa llakipi kawsanaypaq. Phutiq mukmu misk'i mikhuy, pantay ñanpa t'ikrachasqan, q'achu ch'uñuta millakuspa qhulla mut'i qunqay atiq. Manachu ñawiykita kichaywaq, llaqtaq sunqunpi k'anchaspa, wiñay kusikuy llanllananpaq. Ari, chiqaqta chaywanqa, achanqaraymi suni waytanman, 100,000 phanchiyninpi, mana hayk'aq yawarta waqaspa.